Ruáingare seton goijje Abu Ammar Jununi, Ruáingare seton goijje Abu Ammar Jununi. Aiyó, aiyó, nojuwan, añárar asól Arkani Ruáinga. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah cúkur. Allah cúkur baade Romzan mac, rahmotor mac, 1444 hijri, 2023 miladi, aziya 10 ruza fura zargói, 11 ruza soler. Hás gorí añí ekkán uottú fotó diyí añárar murubbi ókkol, Rohingya koumor sortaj murubbi Hazrat Mastor Nurul Salam sáb, Daktor Yunus sábor hánar tebilot Bangladec zai, kiyé Londonot aiccé, kiyé Dubaittu aiccé, kiyé Bangladecor maze asé. E boitókkan dekíyore dilottún afsus zahér ór. Kiyólla buli hoilé Rohingya koumor murubbi, Rohingya koumor zator hédmotgar hoi, koumor nigerani goijjé buli hoi, bout bosór mehénot goijjé de hodún murubbi Hazrat. E boitókkan 2012 maze on accíl. 2012 hálot loi, mosibot loi, endilla murubbi ókkol koumolla endilla boitókor zorurot accíl. Ducmone añárare engori zulum goijjé, añárattún ducmonolla ki gora foribó hoi báfa sinta goron accíl. Lekin endilla boitók, endilla koumolla báfa sinta goribolla alamot fúza dehá no za. Koumor nozorottún gaib accíl, cúp accíl, behóbor accíl. Hás gorí Allar rahmotor mac, borkotor mac. Honikiyór hono muhálefot, honikiyór hono etek gorídde noó. Afsus gorí ekkán koumolla sinta gorír, beintaha dua gorír. Aziya 2012 maze ze mosibot Rohingyar uore guzoijje, Arkanor maze guzoijje, ducmone cúru goijjíl. Hé woktor maze zodi e boitók, endilla boitók, koumolla fikir loi, koumolla sinta loi, koumor dorod loi, ducmonor mukabelar toiyari. Duniyar muúntu zodi Allaye e murubbi ókkolore házir goitto, yar baade jaliyat, GRC, ARU, filor maze koumor hédmotor maze accíl. Tará fúda miliyóre, e murubbi ókkol loi miliyóre, koumore fura sóllukot anibar ekkán rasta accíl. Koumolla ekkán suneri doroza kúlibar ekkán mouka accíl. Duniyar muúntu ekkán Allar rahmot loi duniyar muúntu ekkán ijjot kodoror Rohingya koumor uore ekkán zoriya bonibar ekkán rasta accíl. Tók de ar murubbi ókkole, koumor murubbi ókkole ham yián goríbo, sinta goríbo, báfa sinta goríbo, afsus goríbo, koumor hálot loi, koumor muúntu lamibo. Aziya 2022-23 or maze fura koumor ekkán hálot loi, mosibot loi, 2016 maze koumor nosol, koumor nojuwan ókkol, yut ókkole de asé, engori fiça hát tákiyum né, engori fiç lagai di tákiyum né buli hoi, en kengori añára bordac gorí de asé, añára duniyar maze Allaré juab diyum, duniyar muúntu muk deháiyum buli hoi, báfa sinta goríyore, koumor dorod loi, Ducmonor muúntu tíyaiye de uggúa koumi jamaat, zibár nam Al Yakin, ARSA, Rohingya Salvation Army buli hoi duniyair maze Allaye mochúr goijjé. 2016-or baade 2017 foijjonto, 25 August foijjonto dhoilla bodhoilla hálot loi, mojburi loi, zulum loi bordac gorí no fare ducmonor muúntu moidanot lami giyé goi. Héndilla hoda woktór maze, héndilla hoda mouka fursar maze e murubbi ókkolottu duniyar kune kune cupi accíl de, kintu niyolon accíl. Koumore zoidon accíl. Koumore ek filetor maze, sullukor maze aníbolla moidanor maze lamon accíl. Zeba inde gorí faijje, zeba indere Allaye kobul goijje, Allar cúkur goron accíl. Allar cúkur gorí koumore solluk gorí ducmonor muúntu tiya goron accíl. E boiçókkan dekíyore añáttun híyali uçedde, afsus lagedde. Aziya koumor uggúa hók jomaatore, koumor bahádur ókkolore ducmonor muúntu tíyai de jan loi, mal loi, nizor zindigire eri diyore, híinore borbad goríbolla tará boiçók kiba gorí faijje. Tará duniyattún aiyóre dol ói faijje, nizor koumolla, nizor zatolla, nizor hókolla, nizor decolla, endilla kiyamotor musibotot, hálotot koumolla niyoliyore koumor muúntu házir ói no fare. Híyar baade GRC zaliyat, ARU, tarár hodin suneri mouka, koumor nam loi, koumor muúntu duniyar hár kisimor modot loi, Allar rohomot loi taráre uggúa fursot dil. Tará yó zodi saito, e Rohingya koumor ekkán bemesal ijjot kodor duniyar maze di faitto. E koumore dhoilla bodhoilla musibotottún sollukot aní faitto. Dhoilla bodhoilla goltittún basai faitto. Tarár niyotor bútore yó, zaliyat GRC ARU-r niyotor bútore yó háles no accíl. Tarár golot fikir, golot erada loi koumor nam besi, koum besiyore aziya duniyar maze ze bodnam man zuraiyé, híkka báfileyó beinteha afsus, sinta lage. Aziya e murubbi ókkolor boiçók dekíyore dabol afsus, dabol sinta dilor maze aiccé. Ó Allah, e murubbi ókkole saito, zaliyat GRC ARU e saito, koumor cóñço cóñço golti ókkolore hótom gorí, ek filetor maze koumore sollukot aní, koumor doroza kúli faitto. Fura 57an dece sai tákil. Takriban 400 miliyon dholar Rohingyalla modot tullil Islami Konfarens OIC e. Fura duniyar raza ókkolore dawot gorí Saudi Arabor maze 27 Romzanor maze boiçók goijjil Malik Abdullah bin Abdul Aziz, Khadimul Haramain Sharifain, mori giyé, Allah jonnot nosib gorouk. Héndilla ekkán suneri mouka, suneri fursa, suneri hálot loi e murubbi ókkol zodi saito, koumor ekkán ijjot kodor duniyar maze aziya Allaye kobul goitto. Koumor ekkán suneri mouka. 57an dece zettór maze Islami Konfarens dahaiyoré Rohingyalla 2012-or baade báfa sinta goijjé, modot goríbolla modot goijjé. Héndilla mouka loi zodi Rohingya koum, Rohingyar murubbi ókkol, ARU, GRC, zaliyat, in zodi essolluk ek filetor maze ittefakot aito, aziya Rohingyar bajet, Rohingyar takot, kuwot, Rohingyar nojuwan ókkol, yut ókkol, training diyóre moidanor maze ducmonor muúntu aró kuwot loi, takot loi, izzot loi, nam loi házir ói faitto. Duniyai sinno gorí faitto. Allar rahmot nazil óito, yaki Allaye diyé rahmot, koumor bútore solluk adde ittifakor kuwot takot Allaye jamai dito. Hár mikká izzot kodor Allaye doroza kúli dito. Duniyaiye cúkur kodor sinno nam héndilla hédmotor hálot zari tákito. Héndilla tarik saito gile, kuwot saito gile, ittifak, ittihad solluk hoóde iín beggúne nizor goltire nizor, Allaye nizore kobul no gore, añáre kobul no gore, tuáñre kobul no gore. Allaye zare kobul goijje, tare zodi añára age baráibolla teli ditam, mocuwara ditam, endilla boro gorí añára fikir gorítam, sinta gorítam, kucíc gorítam, dua gorítam. Ekkán koumor bemesal izzot kodor duniyar maze Allaye kobul goitto, Allaye de asé sinno goitto, Allaye de asé doroza kúli dito. Zetodin fan nizor koume nizor hálotore nize no bodole, nizor koumolla nize sinta báfa no gore, nizor koumolla, zatolla, decolla ebbáiyore ebbáiye ducmoni, hásrot hótom no gore, yani nizor hálotore nize tobdil no gore, hé koumore, hé zatore Allaye honodin honó ekkán hamor maze kamiyab no gore. Aziya Rohingya koumor hálot, musibot, zeba indi himmot goríyore Arkanor moidanor maze, zolor maze, ducmonor muntu tíyaiye de hítarare añárattú aziya matár uore loiyore Allar hañsé cúkur goron accíl. Zubane fari, modot loi fari, holom loi fari, akol loi fari, demak loi fari, tarare hósla don accíl. Taralla himmot, hósla aró bore fan, añárattún ficottú tíyon accíl. Tók de añára híyan goríyum, tók de añára 2012 maze boro gorí sinta goríyum, tók de añára 2016, 17 fan, añára 2012 zulumor fikir goijjí, sinta goijjí, honó ekkán kucíc goijjí, aziya hodún koumi bái ende, koumor nojuwan ókkol, yut ókkole de asé, Allaye diye de rahmot loi, himmot loi, kurbani loi, koumor ekkán izzot loi, ducmonor muntu tíyai de yíanore añára borbad goríbolla kucíc gorír. Borbad goríbolla boro gorír. Nizor théngot nize kuril maribálla, nizor théngore nizor kum mariyore hótom goríbolla, ebbáiyore ebbáiye mariyore añára ducmoni gorír. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yáttun aró bodnasib, yáttun aró borbadi, yáttun aró bodnam, yáttun aró nakis ham duniyar maze ar ki ói fare? Koumolla koume ducmonor muntu tíyaibo tók, ducmonor muntu tíyaiye de hínore bol dibo tók, hósla dibo tók, cabac dibo tók, himmot dibo tók, hótom goríbolla kucíc goredde, hótom goríbolla boro goredde. Hoto boro afsusor hotá. Hoto boro sinta goríbar hotá. Duniyar uore Rohingya koumor murubbi ókkol, Rohingya koumor hédmotgar ókkol, aziya corom lage fani. Aziya Rohingya koum duniyar maze cokol deháibar layek nái, sinno dibar layek nái, foriso dibar layek nái. Endilla cekayot, bodnam, golot fikir, golot boiṭok, borbadi, koum rasta rasta tók de fikir goríbo, dua goríbo, hédmot goríbo, modot goríbo, borbad goríbolla boiṭok, hótom goríbolla boiṭok. Aiccé onora Rohingyare ARSA hótom goríyore onora ki goríba de híyan koumor muntu pec goró na. Onora ki goijjó de híyan koumor muntu kúli do na. Onora to ki goríbar erada de? Onorar fikir ki? Erada ki? Moksud ki? Yián koumor muntu onora zahér gorí do na. Koume onorare sinno gorók. Koume onorar hákikotore zanouk. Endilla koumor bútore ducmon, koumor bútore ektelaf, koumor bútore koumore koume, zate zate, báiyore báiye mari, ducmonore háñcai, duniyare tomaca dehái. Koumor hédmot gore de, koumor ijjot basa de, koumore musibotottú basa de, koumor hók loibolla endilla gorí gore de, koumor hók endilla gorí fa de, koumor ijjot endilla gorí fa de, koumor musibot endilla gorí halo de. Héri afsus. Duniyair maze maincé hoó de, fanir maze dub mari mori zogon goi betor. Endilla boro gorí koumore koume hótom goríbolla, borbad goríbolla, ducmoni goríbolla, ducmonor bal hári no faro. Báiyore báiye mari, nizore nize hótom gorí, tuñí añáre mari, añí tuáñre mari, koumor bodnam gorí, ducmonore háñcai, duniyare tomaca dehái. Endilla gorí koumor hédmot gore de. Endilla gorí koumore basaibolla koumor lidar bone de. Aijja Rohingya koumottún báfon sa, sinta goron sa, afsus gorí dua goron sa. Allaye saile zalemoreo hedayet gore. Allaye saile zalemoreo maf gore. Allaye saile mozlumore musibotottú uddar gore. Allaye saile fanir bútore, faáror bútore rizik di fare, basai fare, fattoror bútore basai fare. Allaye saile ducmonor muúntu Rohingya koumore, Rohingya cobab ókkolore, Rohingya youth brother ókkolore, Rohingyar Al Yakin, ARSA, Arakan Salvation Army buli hoi nam diyore, Allaye endilla toiyar gorí fare. Allaye Rohingya koumor namore háñzai feledde, ducmone hótom goredde, duniyare nam dóitto no dedde, héndilla maze aijja duniyar mukot zikir, duniyar adalotor maze insaf, duniyar kuna kuna sinno, nam, foriso, zulum, mozlum de yián, genocide goijje de yián ekkán tarik record gorí fare. Allaye saile e koumore musibotottú uddar gorí fare. Allaye saile Rohingya koumore hók loi, ijjot loi Arkanor maze Allaye foóñsai fare. Yiánor uore ekin biccác tákon sa, no tákile híbare Rohingya dóra no za, Rohingya mana no za. Allaye beggúnore nosib gorouk, Allaye beggúnore kobul gorouk, Allaye beggúnore hedayet gorouk. Amin, summa amin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.